warsa 2019, samian désa ring Kabupatén Buléléng kaaptiang madué Badan Usaha Milik Désa utawi BUMDes. BUMDes katureksain prasida nangiang ékonomi kréatif ring pedésanan. Kepala Dinas PMD Buléléng Madé Subur maosang, anggannyané sampun ngamatutang samian désa mangda madué BUMDes ring warsa 2019. Désa sané nénten madué BUMDes kaaptiang digelis makarya kajian poténsi désa. Pengelolaan BUMDes manut Kepala Dinas PMD Buléléng Madé Subur kaangkenin naenin pengelolaanipun nénten becik sangkaning kapialangin ring kawéntenan SDM. Prabéa sané kamedalang majalaran antuk program Gerbang Sadu sampun rumasuk ageng kantos 1,2 miliar. Nanging SDM sané wénten durung madué kawagedan sajeroning pengelolaan dana sané ageng punika. Pengurus kaaptiang nglimbakang widang usaha, mawinan nénten ngandelang unit usaha simpan pinjam wiadin pengelolaan air bersih kémanten. Parindikan sané prasida kaambil sakadi ring widang kuliner, kerajinan, pemasaran produk, tur travel wiadin pengelolaan sampah. Yéning kréatif wiadin inovatif, akéh selah usaha sané prasida kalimbakang. Semua desa yang ada di Kabupaten Buleleng memiliki badan usaha milik desa yang disebut dengan BUMDes. Nah, ini sudah barang tentu kita sudah kemarin fasilitasi desa-desa yang belum membentuk BUMDes dan memang sudah direncanakan 2019 dia sudah membentuk. Pertama, mekanisme pembentukan BUMDes diawali dengan pertama adalah kajian, ya. Kajian, kemudian kebutuhan terkait dengan penyertaan modal. Nah, oleh karena demikian, maka pengurus BUMDes yang ada nanti harus diikutseleksikan. Jangan sampai nanti asal pengurus BUMDes main comot. Ini penting. Pengalaman-pengalaman BUMDes yang ada ini diawali dengan hanya faktor kedekatan. Dia tidak mempunyai entrepreneur, tapi ditunjuk menjadi pengurus BUMDes. Sané mangkin majeng ring Kabupatén Buléléng, kalikita wénten 109 unit BUMDes. 108 unit wantah wénten ring désa, saha unit sané tiosan wantah BUMDes gabungan sané wénten ring kecamatan. Komang Yuda.